Chiropractic ट्रिटमेन्टलाई chiropractic manipulation अथवा spinal manipulation भनिन्छ। Chiropractic manipulation बाहेक पनि हामी अरू ट्रिटमेन्टहरू गर्छौँ depending on patient's condition। अब तपाईहरु सोचिरहनु हुनुभयो होला म किन chiropractorसँग अपॉइन्टमेन्ट लिने के कन्डिसनहरू chiropractorले हेर्नुहुन्छ भनेर। सो chiropractorले चाहिँ musculoskeletal problem मैले अघि नै पनि भनिहाले, neck pain, shoulder pain, तपाईको ढाड दुखाइ, sciatica, osteoarthritis, hip painहरू ट्रिटमेन्ट गर्नुहुन्छ।